radiovostok.ch. On n'arrête pas un train en marche et on n'arrête pas non plus un métro lancé à toute allure. C'est en tout cas ce que laisse entendre le dernier album des Blue Stones, sorti ce 28 mars. Le groupe se définit à travers plusieurs styles, blues rock, indie rock, space rock, rock psyché, en bref, beaucoup de styles différents avec une base commune. Le duo rock originaire du Canada sort son 4e album studio, un beau bébé de 16 titres sobrement intitulé Métro. Alors, est-ce qu'il y a un message derrière ce titre, comme si la vie était une avancée inexorable dans un long tunnel sombre, entrecoupé de quelques oasis de lumière sous la forme de néons grelottants ? Eh ben, on n'en est pas loin. Les membres expliquent que le métro est une métaphore de la lutte entre la personne que les autres veulent qu'on soit et qui on est réellement. Ça parle de rébellion, de dualité et de recherche de soi. Le fil rouge de l'album est entretenu par de petits interludes de voix de métro, ce qui explique le nombre de titres. Petit à petit, l'annonceuse renvoie à l'introspection à travers un jargon venu tout droit du M2 de Lausanne, bien sûr. Next stop is shit. Comme si l'annonce du prochain arrêt nous renvoyait à l'errance dans la recherche de soi. En tout cas, ça pose le décor pour un album bien dark et ça suit au niveau de la composition. L'ambiance générale de l'album tourne autour de moments catchy, entrecoupés de gros sons puissants et saturés. On a bien cet aller-retour dans Come Apart, un morceau sur le poids du monde et l'envie de le repousser. Un riff qui avance inexorablement, puis une progression vers une partie qui pète un peu plus. Malgré les similitudes, surtout avec la voix mégaphone, il faut pas voir ce groupe comme un Royal Blood numéro 2, même si on est très tenté. Contrairement à Royal Blood qui va nous balancer de l'énergie brute et sans filtre en pleine face, les Blue Stones sont vraiment plus à l'aise dans des compos plutôt groovy. On le sent dans la construction des morceaux, les parties s'enchaînent bien, les éléments sont cohérents, les transitions marient bien les différentes parties et l'énergie elle est là, même s'il y a quelque chose qui m'a dérangé tout au long de l'album. Évidemment, vous êtes jamais contentes les batteureuses. Plutôt d'éternel insatisfait en quête d'authenticité, surtout quand ça concerne la patate d'un morceau. Honnêtement, j'ai été plutôt déçu du mix de la batterie et c'est un défaut qui se remarquait particulièrement dans les parties plus lourdes. Même avec des écouteurs et un casque, ça manquait cruellement de pêche. En gros, mon corps voulait sauter dans tous les sens, mais la tête penchait plutôt pour garder une attitude plus retenue en mode « non, écoute, on n'y est pas encore ». La caisse claire sonne très bien pour les parties plus pop, mais dès que ça doit péter, on aimerait se faire inonder par les cymbales et le grondement du kick et entendre la caisse claire nous mettre un K bien sec qui transperce tout ce fourbi. Comme quoi, il suffit malheureusement pas d'ajouter du grain pendant le mix pour donner un style psyché. C'est dommage, cette pauvre batterie beaucoup trop dans le feutré sur Your Master, alors que c'est le morceau d'ouverture de l'album. On attend le hashtag Je suis batterie pour qu'enfin on arrête de mixer cet instrument trop en retrait par rapport au reste. Par contre, qu'est-ce que ça doit tabasser en live ? Surtout que le jeu de batterie tient clairement la route, ou les rails en l'occurrence. Justin Tessier, le batteur des Blue Stones, a un jeu très complet, entre ghost notes subtiles et petites fioritures sur le hi-hat, et on a même un changement de caisse claire en plein milieu de Jesse James. Ce morceau en particulier est très complet avec beaucoup de changements d'ambiance qui servent à merveille le morceau, mais qu'on n'écoute pas tout de suite, faudra attendre la fin de la chronique. Globalement, Blue Stones n'ont pas vraiment forcé sur les arrangements. On a à quelques reprises des morceaux très classiques comme Hazy ou Happy Cry où on n'est pas loin d'une balade rock à la Nickelback. Parfois, un synthé vient s'insérer dans un titre ou un autre, mais c'est tout. C'est pas forcément un mal, la plupart des titres ont vraiment l'identité des Blue Stones, mais on sent quand même que les deux compères ont envie de prendre certains risques pour ne pas s'enfermer dans un style trop répétitif. C'est le cas de Killbox où on va carrément retrouver une instru qui nous renvoie à du bon gros rap sauce 90s. Got scared when they know. Now how you fake love
Ouais, on verrait presque Cypress Hill ou I.Am débarquer et poser un texte là-dessus. The Bluestones nous ont en tout cas laissé un album avec beaucoup de surprises et beaucoup de caractère. Si certaines parties heavy manquent un peu de puissance, c'est pas du tout une généralité. Et encore une fois, c'est pas Royal Blood, même si on a très envie de les comparer. Il faut voir Metro comme du gros indie psyché, mixé plutôt comme de l'électropop. Parfois, ça dessert un peu l'énergie des morceaux, mais de manière générale, le mix est tout à fait approprié à l'album. Alors prends ton ticket, ou pas, je suis pas contrôleur, grimpe dans le métro et laisse-toi emporter sur les rails de Bluestones. radiovostok.ch